Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík August mac 2024 cúkkurbar. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu onora beggúnore estokbal gorá zar. Aziya program mazé Rohingya ókkolore Mog bagiye maijjé dé, mari félaiye dé yián ICC torfóttu sair sair gorí di zaibolla Fortify Right e aros goijjé dé inor hóbor. Rohingya ókkolore arekbar lagatar insani nosol hótom ofan, mosibana zulum gorí mari félaiye dé inore fenjeng goré dé activity ola ókkolor torfóttu húciyari diyé dé inor hóbor dé. Cécottí zulumkur military ókkole decóitta ókkolore fiyetú luncure dé accempe ninnere appuye buli hoiyare bañdé dé team inot zará bótti óibo, paweng goríbo dé hítarare sokto sáza di zaibo buli hoiyare BNP party AD torfóttu húciyari elannama diyé dé inor hóbor loi Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu aziya házir ói. Augustor 5 tarík, 6 taríkor mazé Rohingya ókkolore ettorfiya goríyare zulum gorí maijjé dé yiánor mazé furussan zimma asé buli hoi Fortify Right e sunzen saise goríyare notun report ókkol faiyé dé e motabek Arkanor Mondor elakar Rohingya ókkolore zulumor sáñte nizor wotonottú lari dibar hálot goijjé dé yiánore lottaiye buli hoiyé. 100 foijjonto Mog bagir fous ókkole mari félaiye dé iín sunzen saise gorí di zaibolla buli Nengendega Yazowe Tiya Tiyayung ICC re Fortify Rights e aros goijjé. Mari félaiye dé mara iín ókkol ICC torfóttu lagatar sunzen saise gorí zaibar eddók saise goríbar asé buli hoiyé. Decóitta ókkolore ettorfiya gorí kanuni hálafi gorí bol gorí mari félaiye dé iín ókkoloreyó honó hálot torot ókkol no dahái. Aró decóitta ókkolor uore endilla zulum ókkol gorí mari félaiye dé yiánor zimma asé dé yiánore lok fai Mog bagir themmu ókkolore razu emmor hálot loi sáza dibar zoruri asé dé yiánoreyó Fortify Rights or torfóttu CEO asé dé Matthew Smith e hoi giyé dé asé. Yián óiye dé Fortify Rights or report. Bormar mazé Rohingya minority koumore beci ocimana zulum ókkol gorí mari félai baade arekbar endilla noiya genocide ore cúru goijjé dé éçe bútore mori giyé goi dé héçe beca beci gura fuain asé dé yián. Oza ji cuain jeng goré dé team ókkolor asiren kanza diyanore mongolbar din loti bair goríyare húciyari diyé. Kula Tamma gatti Lumiudun Tephiye Musaira Tiyayung asé dé inor mazé sueca thengori aijjé dé. Military operation goijjé dé 2017 mazé. Bormattú lak lak Rohingya ókkol Bangladecor mazé ai táka fore fán decóttu zulum gorí nelai diyare baade e foijjonto Arkanor mazé 6 lak foijjonto bad baki Rohingya accíl. Military ye Mog bagir loi lorai goríbolla buli bola zuri zulum gorí gorí Rohingya ókkolore dola goijjé dé endilla hálotor mazé aró beci hóraf ói aicé. Mog bagiye e macor bútore Rohingya ókkolore drom loi ar motar bum ókkol loiyare mari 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 félaiye dé hín. Suke dikke zulum faiyé dé ítarare saise goijjé dé, fusar asar goijjé dé motafe Fortify Right ore hoiyé dé asé. E maramarir mazé Rohingyar maiyafuain, morotfuain ókkol, aró gurigara fuain ókkolor 100-or uore fore foijjonto mori giyé goi dé asé buli hoiyareyó Fortify Right e hoiyé. Military edde Mog bagiye Rohingya ókkolor uore soktir sáñte ar kanuni hálaf ókkol gorí beci zulum ókkol gorédde ínore Kula Tammaga Luwa Kuarer yumottí zahir gorí hoi baade hodinor bútore report ókkol asiren kanza ókkol ín baire aicé. Héçe bútore bisaror baáre zulum ókkol gorí manúic ókkol mari féler, dahaiti gorér, solti filti no diyaré bondó gorí aijjé. Aró noiya noiya goríyaré military estemal goríbolla manúic ókkol dola gorér, fara ókkolore bum marer, oin lagai di furai di féler dé endilla zulum ókkol cámil asé buli hoiyé. Yar guzori giyé dé zobanar mazé Insani nosol hótom ó fan, razuwa mukol goijjé de hín, beca beci fóra no za, zindigi bór monor mazé dhok táke de héndilla, barbar endilla zulum ókkol Rohingyare gorédde ín no óibolla ar insánore insáni torozo ar zimmare insánor mani endilla zulum ókkol gorédde ínore bondó gora foribó buli hoi Kula Tamaga Luwa Kuarer aijjé Volker Türke hoi giyé de asé. Bangladecót Japiya Suragon song óiya cede Nobel sucen Doctor Muhammad Yunuse Rohingya ókkolore lagatar hefazoti modot ókkol di zaibolla wada goijjé de óite goileyó, tará decóre internationalor somazottí hámicálla buli bol di zai foribó de yíanor zorurot taráttu asé buli hoi giyé. Yían óiye de Arkan Express Newsor hóbor. Zulumkur military ókkole bañdedde Piyetu Luncure de ar Achempe Ninnere Apue inor mazé cámil asé de hítarare sáza di zaibar hálotore Muem Piti Party ADr hoibar zimma asé de Naim Baiya Mueng hóde íbaye Rengung Kettai Teden tanar mazé hoiyé. Piyetu Luncure Apue buli hoi nam diyare bañdedde team in ehón zulumkur military ókkol tarár bol zettót bañzar goi, ar inor mazé bole bolla buli hálot in loi lamat foijjonto farar rekuwar ócorom ókkolor dua cámil gorai Piyetu Luncure Apue bañded inor mazé akonde pogoribolla zará botti óigoi de ítarare strongly cásti sáza ókkol di zaibo de yían tará húciyari di statement goriyare de asé zanai diye asé buli hoiyé. Muem Piti Party ADr hoibar zimma asé de Naim Baiya Muenge hoódde ehónor thaimor mazé military tamam Bormar decór bútore agagura rekuwa ókkolot fara ókkolor mazé Piyetu Luncure ne Achempe Mur Ninnere Apue buli hoi fuesi goribolla buli 35 bosórottí fañsor 60 bosóror foijjonto morotfuain ókkolore mitinot dhahai. Ei mitin hínottí team in ókkolore boyosko motafe bañdí ítarare ek mac foijjonto trainingot di militaryr fúañti larair mazé cámil goraibó de hálot yíanoré yó zanai diyé de asé. Yían óiye de Kettai Mediar report. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor mediar torfóttu aijjar program eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.